Edem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Edem ağa, mına tünevin bizim yayınımızda Refat ağa Çubarov bağlanğan edi, Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz, ve onıñ aytqanına köre, işğal etilgen Qırımda vatandaşlarımızğa qarşı referendumğa barmaları içün çeşit türlü basqılar yapıla eken ve o, bu kibi basqılarnıñ bizlerge bazı misallerini ketirdi, bazılarını aydınlattı ve böyle misallerden biri Aqmescitte, demek, çalışqan bir Aqmescitniñ bir mektebinde çalışqan bir ocapçege qarşı yapılğan bir basqıntı. Keliñiz, tafsilâtlıca Refat ağa bu aqta ne aytqanını diñleyik. Direktor telefon açmış, mektebin direktorı. Dedi ki, er bir ana-babanen laf etecem. Er bir ana-baba kelip reylerini berecek. Eger reylerini bermeseler, ceza saña, ocapçı olaraq. O zaman sen onıñ ballarını öylese, böyle ballarınen, ballarını ögretip, ana-babalarınen sıq ya da sıcaq bağlar qurmağa olmadıñ, qabaat sende. Soñ bu ocapçı biraz qorqunça qadın, dedi ki, çoq raatsız olıp, direktorden söyledi, Ya men, dedi, siz maña böyle emir bergeniñizi ana-babalara söyleye bilirimmi, dedi. Direktor da dedi, yoq, dedi, men saña öyle emir bermedim, amma sen, eger ana-babalar rey bermeseler, o zaman seniñ mektepte problemalarıñ olacaq. Yani, Edem ağa Refat ağanıñ aytqanına köre, böyle müdir ocapçege degen, İşte, bar, talebelerniñ babalarınen laf et, laf etmeseñ problemleriñ olacaq. Ve bu sadece degil, soñra köz boyamadan başlap qorquzuvlarğa qadar aleketler yapıla eken, aytqanına köre, atta bazılarınıñ evinde, bir de bir rayonlarda anda yemek, aş bile ketirgenler. Siziñ soñki malümatlarıñız neden ibaret? Mına endi qaçıncı künden berli bir de bir deñişmeler barmı? Bundan evel mına siz bu çadırlar qulunğanı aqqında ayta ediñiz, şimdi soñki haberleriñiz neden ibaret ve böyle basqıntılar aqta siziñ de haberiñiz barmı? Birinciden aytmağa isteyim ki, mana bu akimiyette çalışqan hadimler, olar episi spiskasından keçeyler. Episi. Bu üç kün evelsi bütün rayonlar bu Qırım akimiyetine işte bir böyle bir spravka olaraq berdiler, bütün bizde çalışqan işçiler bu predvaritelnıy rey, ögüne bergen reyleri bergen eken. Çünki nasıl oluyor bu? Cedvel tek qırımtatarlar degil, ebet, anda rusları da baqaylar. Bütün işçiler barmaq kerek ve er otdelniñ başı, bölügniñ başı kendi işçiler içün işte böyle bir tepedeki patronlarğa bir malümat bere, kim vardı, kim varmadı dep. Varmasañ olmay deyler, işte men tanışlarım aytqanğa, çünki biz işte gorsovetlere, raysovetlere çalışıyıq, eger cedvelde olmağan olsa, işçen elbette boşalacaq. Bu birinciler. Ekinciler, bu mektepler. Mekteplere da mektep müdirlerge öyle bir buyruq tepeden berdi, rayonalardan, gorayonalardan, işte bütün mektep ocaları varmaq kerek ve ana-babalarınen laf etmek kerekler. Bunıñ içinde böyle deyim, varğanı vardı, qorqqan soylar vardı, varmağanı vardım dep qutuldılar. Böyle soyları da oldı. Amma özleri varmadı. Bunı men bileyim.